Зуостэ вӧлятылӥзы отын пӧраннязы. Со йырез пыдэсъё сиылӥзы ке, лызэ сётозы вылысь чузыса и чусылса, со коробкае понылӥзы. Сэтӥнь со коробкае йырзэ, пыдзэ со векчилыостэ но сё тырылӥзы. Балезино ёросысь Исак школаын удмурт калыкен герӟаськем берлоез бадӟым ӵектоссы адямиез берпуметӥ сюресаз келянэн герӟаськемын вал. Тема бадӟым но, секыт но, вера Наталья Корепанова. 10-тӥ классын дышетскись нылаш куинетӥ арзэ ини гуртысьтызы удмурт сям-йылолъёсты люка. Первый темае мынам вал коркаен герӟаськем йылолъёс. Собере ми тыршим вырыны сюан сярысь, собере пинал пыртон, и вот последний темае мынам вал ватонэн герӟаськем тема. Уйпал ёросъёсын кулэм адямиез кырӟаса келяло. Со бадӟым аспӧртэмлык, вера Татьяна Захарова. Асьсэлы но бадӟым усьтон вал ватон гур шедьтэмзы. Йылӥ гинэ берылэ но, йылымы пӧй шуи но, ог-авыл йылӥ пӧю. Зэм но секыт вал, аслым но. Одӥг предложение, кык предложение гожтӥсько но, ас вылтӥм погыльтӥсько. Кырӟанъёсты кырӟало сыӵеосызлы, кудъёсыз асьсэос кырӟасесь вал, быгатӥсесь, а мар-а шуод ни, туж, ну, куддыр сюлэммез ик быдэсак позыртыса кошке ук, сыӵе со кырӟанъёс. Ну, трос отын ӟучъёсыз, ӟуч кырӟанъёс, ми татын ӟучъёс пӧлын улӥськом бере. Туннэлы Татьяна Захаровалэн дышетскисьёсыныз трос но туж пӧртэм ужъёс быдэстэмын ни. Пиналъёс утчазы но гожъязы топонимикая, тодмо адямиоссыя, кырӟанъёссыя проектъёс. Соослэсь ужзэс вылӥ дунъяло удмурт филология но журналистика институтын арлы быдэ ортчись «Шаги в науку» конференциын но. Ужъёсмы трос ни, туж трос ини, тани азьвыл аръёсы гожтэм кырӟанъёсъя но частушкаосъя. Малпамы книгаен поттыны ни, библиотекаен вераським, районной библиотекаен, со книгаен ми поттомы шуыса малпамы, адямиос но куро. Ми лымшор удмуртъёслэсь пе, ну, лябесьгес-а, мар-а, милям но ведь пе вань, сое пе огазе люканы кулэ вал. Нош азьланяз эшшо одӥг книга чаклало на сям-йылолъёссыя. Со мургес мед луоз шуыса, туэ Наталья Корепанова дышетӥсеныз ӵош солдатэ келян йылол сярысь уж гожтыны малпа. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».